ó bibi, añí ekkán tottú hotá fusár loiyúm, tottú ekkán hotá añáre keliyar gorá foribó, huá foribó. Hóde ki hotá? Hóde ki hotá hoói faron né? Tui añáre biyá goríbar age hozon loi nauzubillah zená goijjós hoó sai. Maiyafuainde hoibó né? Nohoibó. Camiye bóle, ó dó bibi, añí hotá fusár loidde yíanor mazé hékmot asé. Tui de asé misá hotá nohoós. Tui zodi hoiyós dé óile añí toré sári nofélaiyum, toré añí añáttu duré nogoijjúm. Ó bibi, tottú hámaha hotá yían huá foribó, huá foribó. Eén hoiyóre añár muhútaram buzurg dustó. Maiyafua bóle hoó dé, ó cami, ói añí onoré biyá goríbar age añí lagatar 100 morotfua loi zená goijjí, nauzubillah. Hoór loi? Eén hoiyér ar, itattú buzurg uggúa hoóil dé, íbar hotá biccác aigiyói. Biccác zettór mazé aigiyói goi, ettór mazé íba cami hoó dé, ó bibi, buzurgor hotá thík asé tóile, buzurgoye aró ekkán hotá hoóil, tor bóle moot hámaha moot cáratot óibo. Sallallahu alaihi wasallam. إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئتك فأنت مؤمن. Rosúle formadde, tuáñrattú zodi bála ham goillé gom ladde óile, bála hotá fúnile gom ladde óile, bála zagat zaile gom ladde óile, óse zodi burai gorá giyé dé óile, dilor mazé ocánti ladde óile, dilor mazé perecani, ocánti zodi foida ódde óile, bála ham zeto goró toto gom lage. Óse zodi burai gorá giyé dé óile, dilor mazé perecan ladde óile, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, فأنت مؤمن. Tuáñrare tuáñra faisala di faribá mumen diyan, subhanallah. Duniyair mazé Kuran edde hádisor hotáttun bari bála hotá ar pitibit asé né ze? Nái. Tóile Kuran edde hádisor hotá hontaráttu gom la? Zarár dilor mazé Allah imanor nur dhúkai diyé, imanor kissú hissá zodi dilot asé dé óile, ítarattún Kuran hádisor hotá hámaha gom laibo, subhanallah. Zodi añárattú Kuran hádisor hotá gom no ladde óile, nas gan fúne de ítara, gotá háilla fúinni, aziya no fúinnum. Eke zaga gan fúnita. Eén hoói dilor mazé honódin ocánti zahér goijjé dé eén asé né ze? No mate, asé né ze? Nái. Kiyá? Ítara ganor adi boni giyói de tolla, zeto fúne toto gom la. Mogor gan fúnile gom ladde óile, yían ki mumenor hásolot náki cóitanor hásolot? Tóile mumen ólor hásolot óilde, zeto bála hotá fúne toto gom lagon, yían óilde mumenor sifot. E hotállai bóli Allah Rabbul Alamin añára beggúnoré, yar dui sair din age yó añára Kuran hádisor hotá fúinni, cámne aró óit fare, tók goi no zaiyum, eén hoói boói táile lafót tákiyum de náki gunárit tákiyum ze? Allah pake añár fottí ek musolman, Dini báiyaindóre Kuranor mahfilore kodor goríbolla, Kuranor de hádisor hotáre dam dibolla toufik dan gorouk. Aññí uggúa Kuran Córifor ayat foijjí zibá bicí mochúr. Allah Robbul Alomine añáráre imandar banaiyé de yián ekka ekka neemot né náki bicí dhoóñr neemot? Kiyá? Allah Robbul Alomine añáráre duniyai nodilé ocánti nái. Mogor añáráre kiyór doulot diyé? Imanor doulot dan goijjé. Honó uggúa manúic zodi duniyaittú zaibar cót cámainna iman loi zodi duniyaittú giyé dóile, Allah Robbul Alomine bóle duniya yián fan fan, doccán duniyair ettor ekkán jonnotor baccá banaibó, subhánallah. Tóile eén ekkán imanor doulot Allah añáráre dan goijjé diya. Tóile imandarollá Allah Robbul Alomin ze jonnot banaiyé, Allaye saádde fottí uggúa imandar jonnotot zaibollá. Jonnotor mazé keén goillé zaibou de hotágin Allah Robbul Alomine Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore duniyait fathái Kuran Córifor maiddome bondare zanail de, eçe hás gorí imandar zuún asún. Allah pake formadde, الله ولي الذين آمنوا. Allah formadde, zedún iman ainné de manúic asé, ún bóle Allar bondú, Allar háñthi bonda, subhánallah. Imandar hodún Allar bondú de tollá. Allah pake imandar maiyafua morotfuare dhak de de, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó iman ainno de maiyafua morotfual, tuáñra Allare dhoro. Allare dhoronor maáni ki? Allare dhoronor maáni óilde Allar etaat gorón, Allar hotá mani solon, Allar naformanittú basonor nam óilde Allar dhor, etaat. Allah Robbul Alamin fottí uggúa musolmanor maiyafua morotfuare Allah pake dhak di hoódde, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro. Allare dhoraibár zeddúr hók asé, eddúr tuáñra Allare dhoro, Allare dhoro. Tóile Allar dhor mani Allar hotá manon. Allah pake formadde, ó musolmanor jamaat, Allar hotá zeddúr mana fore, eddúr mana foribó. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah hoódde, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro. Allare zeddúr dhora fore, eddúr tuáñra Allare dhoro. Allah pake formadde, ó musolmanor jamaat, tuáñra duniyaittú zaibar cómot de ene no zaiyó, إلا وأنتم مسلمون. Duniyaittú zaibar cómot de háñthi mumin boni zo, subhanallah. Speaker foila foinde foinde diba. Mor muhtaram buzurg dustó, musolman hare hoó? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Allah hoódde, tuáñra duniyaittú zaibór cómot de eéne no zaiyógoi, musolman boniyóre zoó. Tóile musolman hare hoó? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, musolman hoóde uibáre, zibar zubanottún, zibar átottún, théngottún, zibar hotáttun, zibar icárattún ar uggúa musolmane duk no fa. Allar nobi formadde, íba óilde háñti musolman. Subhanallah. Ekzonor hotár zoriya ar zone hoctho no fon. Ekzonor hamor zoriya ar zone hoctho no fon. Ekzonor lorasorar zoriya ar zone hoctho no fon. Allar nobi formadde, íba óilde háñti musolman. Subhanallah. Yíañra ar zonoré sob somoi hoctho dibolla fisá fori táki. Kiyá? Añára háñti musolman no de tolla. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñra duniyaittú zaibór cómot de háñti musolman boni zoó. Kiyá? Duniyaittú zoonor fore zaga óilde diyan. Ekkán jonnot ar ekkán jahannam. Manúic duniyaittú zoonor foreyó hóboror mazé dhudhoilla ói zaibói. Zará bóle duniyaittú háñti musolman boni zaibóu, Allar nobi formadde, manúic únolla hóbor bóle hóbor no táibou. القبر روضة من رياض الجنة. Zará duniyaittún háñti musolman boni zaibóu, ítararé zodi fúñçor bútor dileyó, fanir bútor golai dileyó, hóbor zuit no óileyó, Allar nobir pak zubane formadde, manúic únolla bóle Allah bóle hóbororé hóbor no rakí, hóbororé bóle Allah jonnotor héstan banai dibou. Subhanallah. Ki boni giyé de óile ze? Háñti musolman boni giyé de óile. Tóile musolman boinde hoówan cis lage? Ek nombor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Jibrail alaihis solatu wassalam eddin Allar Rosulottú aái fusár lodde, "Ó bái Muhammod, أخبرني عن الإسلام." Añáre ekká Islam hare hoó de yían ekká zanai do sai. Allar nobi formadde, "Ó bái, Islam hoó de fañssán cizor nam. Ek nombor mazé شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله." Musolman óite ek nombor mazé manúic íbattú kolima fora foribó, iman ana foribó. Iman hare hoó? Iman hoó de الإيمان. Iman hoó de ek nombor mazé Allah ek de yían, jonnot hók de yían, jahannam asé de yían, koboror zindigi asé de yían, hácoror hísab kitab asé de yían, Ek nombor mazé dile biccác gora foribó. Dui nombor mazé ekrar bil lisan. Zubane ekrar gora foribó. Tin nombor mazé zubane ekrar goilla, dile biccác goilla, hañthi mumen no óiba. Hañthi zodi mumen óito mone hoó, dile biccác goronor baade, zubane ekrar goronor baade, amal bil arkan. Kolmaye zin hoór, Allaye zin goitté hoiya, aññí donottún hamin gora foribó, gora foribó. Kolmaye nomás foitté hoór né ze? Tóile ek nombor kolima fora foribó. Dui nombor mazé, ó musolmanor jomaat, dui nombor mazé aññí donottún fañs ottó nomás zibon bór fora foribó. Tin nombor mazé Romzan Córif lot faide óile ruza raká foribó. Sair nombor mazé hóc foros óiye de óile, zaibolla cúzuk asé de óile, zibonor mazé ekbar hóc gora foribó. Fañs nombor mazé zakat foros óiye de óile, zakat diya foribó. Allar nobi formade, ó mor ummotor jomaat ól, e fañssán jinis zar bútore táibo, manúic ibáre hoó de musolman, subhánallah. Tóile éçe bútore ek nombor kolima, añára beggúne kolima foijjí. Dui nombor mazé musolman dabi goitté dui nombor nomás fora foribó. Tin nombor mazé bosóre ekbar Romzan lot faile ruza. Sair nombor mazé zakat zodi foros no de óile zakat diya no foribó, yián maf ói giyé goi. Hóc goitto zaibolla cúzuk nai de óile, rastagát cubida nai de óile hóc gora no foribó. Allar dorbaror mazé musolman boni zaite ek nombor mazé kolima zibá foijjí, kolmar uore biccác gora foribó. Dui nombor mazé zibon bór zetodin hayat así, mora foijjonto fañs ottó nomás fora foribó. Romzan lot faite óile Romzanor ruza raká foribó. Allar nobi formade, ó mor ummotor jomaat ól, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. Nomás bóle dinor thúni. فمن أقامها فقد أقام الدين. Rosule formade, ó mor ummotor jomaat ól, nomás hodiyán dinor thúni. Zará nomásore thík rakíba, manúic ibá bóle dinor thúni, dinore thík rakí faribó. Zar bútore nomás asé yá, manúic ibár bútore bóle din asé, subhánallah. ومن هدمها فقد هدم الدين. Rosule formade, ó mor ummotor jomaat ól, zar bútore bóle nomás no táibo, manúic ibá nizore nize musolman dabi goilleyo, Allar nobi formade, manúic ibá dinore borbad di félaiye. Étolla mor muhútaram buzurg dustó, manúic uggúa foripunno musolman dabi gorí faitté, kolmar fore manúic ibáttun nomás táa foribó. Allah pake dhak de, ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra Allare dhoro. Allar hotá zeddúr mana fore, eddúr mana foribó. Duniya yíanor mazé honikka tái no faribá. Duniya yíanottún bekkúnottún zagói foribó, zagói foribó. Mogor duniyaittú zaibór cómot de tuáñrattú Islam dórmor uore asó de yían, musolman boinno de yíanor sartifiket loi hoborot za foribó. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, duniya yíanor mazé añára honikka tái no faijjúm. Añárar age beca beci manúic accíl, foicá ola, taakot ola, kómota ola beca beci manúic accíl. Ezzonó tái no fare. Mogor mor muhútaram buzurgó dustó, aññí dóniyo tái no faijjúm. Kiyá? Allah bóle zedin óite duniyair máze fathaiye, edin óite añárar fise fise moot asé, subhánallah. Mootottú basibár moto kómota honíkkattú nái. Allah pake formadde, أينما تكونوا يدرككم الموت. Ó musolmanor jomaat ól, mootottú zodi dáibolla seçé zaiba zo, يدرككم الموت. Tuñí zeçé zaiba, moote éçe zai tuáñre dóribo. Diyan cize bóle maincóre duñra. دو چیز آدمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک گور. Diyan cizolla manúic beci thencon gorí. Ekkán óilde mootottú basibálla, arekkán óilde rizuk keéngorí háiyum, fuain keéngorí basaiyum, fuaindóre keéngorí solaiyum, keéngorí háiyum, keéngorí loiyum. Cáyere formadde, ó musolmanor jomaat, دو چیز آدمی را کشد زور زور، یکی آب دهن دیگر خاک گور. Diyan cize manúic ólore duñra de. Éçe bútore ekkán ciz óilde rizuk, arekkán moot. Arekkán ki ze? Moot. Manúic uggúa bóle musáfer. Musáfer manúic rait ói giyói, mosóit ekkánor máze zai góille goi. Nomás céc gorónor baade imam sáfolla bát ainné, manúic bekkún giyé goi, imam sáf zibá asé íba mosóitor kúna máze boóiyoré hána hár, mogor zibá musáfer manúic asé, manúic íba bóle eka eka gaa gaa mosóitor kúnar máze boói roiyé. Imam sáfe thak maille hána háibolla saár, saádde mosóitor bútore manúic uggúa. Insán hísafe dhaka noforibó né? Imam sáfe dhak de, "Ó bái fólana, tuáñre nosini, musáferor dhoilla lar. Hána no hoó falla, aiyó na hána hoó gái." Etónor máze mor muhútaram buzurgó dustó, musáfer manúic íba bóle hoódde, "Ó imam sáf, tuáñlla hána ainné de ín ki sálon, torhari ki?" Imam sáfe hoódde, "Háito soór, torhari kiyá fusár loór? Ziín óibo kaná, cák óiluk, cúana mas óiluk, tuáñre zine ki faiyé?" Etónor máze mor muhútaram buzurgó dustó, musáfer bóle zibá íba hoódde, "Ó imam sáf, aññí deci kúra sára hána no hái, subhánallah." Aññí hána ki di hái de? Deci kúra di hái de. Aññí deci kúra sára hána no hái. Imam sáfe hoódde, "Fúçai goródde né? Eéne nofoór, uácca tái moribí diri. Tolla eçé deci kúra banaiyé né?" Imam sáfore bóle juab de, "Ó imam sáf, aññí zodi deci kúra no faidde óile dorhar foille hána no háiyum. Óne añálla thencon no goijjó, thencon no goijjó." Manúic ibáre imam sáfe hána hábai no fare. Hána hái félaiye imam sáfe. Imam sáf ó neçi félaiye. Musáfer ibáye ó neçi félaiye. Mor muhútaram buzurgó dustó, adá raitta óiyer ar bóle manúic uggúa imam sáfor kamarat aádde, "Ó imam sáf, uçó na, toratori uçó na. Aññí ekkená gorí onor hañsé aiccí de, onor hañsé aiccí de." Imam sáf neçattú uçí saádde bóle, Manúic íbar átor mazé háñca uggúa asé. Imam sáb fusár lodde, ki eto rait táka háñca? Manúic bóle zibá háñca loi aiccé, manúic íbaye hoódde, "Ó imam sáb, añáttun uggúa fua azi giyé goi, aññí mainní de, ó Allah, añár fua uwá zodi faidde óile, añár góror mazé rata kura asé de íba zorai, imam sábor dái musáfororé hána hábaiyum." Subhanallah. Añár fua uwá faile mottor, aññí imam sábor de musáfore ki hábaiyum? Imam sáb ze musáfer to no táibo bolla, añár fua uwá aññí kissúkkon age faiyí, fonor bái deri no gorí, góror mazé de rata kura íba zorai. Ó imam sáb, aññí onno aiccí de, Allar waste añára hánagun gosíla, gosíla. En háñca uwá haré gosá? Imam sábore gosái diyé. Imam sábe bóle, musáfer dháke za asé, ó musáfer bái, Allah Rabbul Alamin, tuáñttú tension gorá no foribó. Allah tuáñlla deci kura fathái diyé ya, fathái diyé ya. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Allar uore zodi añára tawakkul gorí de óile, Allah hábai fare né no fare ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, دو چیز آدمی را کشد زور زور، یک آبدانه دیگر خاک گور. Ó musolmanor jomaat ól, diyan cize manúic ólore dura, ere bútore ek nombor mazé rizuk. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, أيها الناس, ó manúic ól. Allar Rosule ibáre hádis ibár mazé gaga musolmanore no hoó. Duniyair mazé kafer hoó, mucrik hoó, imandar hoó, beiman hoó, bekkúnore dhak di hoódde, يا أيها الناس. Ó manúic ól, اتقوا الله, tuáñra Allare dhoro, Allare bói goró, وأجملوا في الطلب, tuáñra Allare dhoro, Allah Rabbul Alamin tuáñralla rizuk diyé dé, halali torika loi tuáñra rizukore talac goró ya. Ki loi goró bóle? وأجملوا في الطلب. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, Allah pake tuáñrare banaibor age Allah tuáñrar rizukore toiyar gorí raikké ya. Allah tuáñralla raikké dé rizukore harami torika loi no tuaiyó. وأجملوا في الطلب. Halali torika loi tuáñrar rizukore tuaiyó. Ki torika loi tuaito hoódde? Harami torika loi tuaileyó Allah tuáñlla zeddúr raikké eddúr faiba de. Halali torika loi tuaileyó Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, وأجملوا في الطلب. Tuáñra rizukore halali torika loi tuo. فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, kiyólla hoói faro né? Cúde insán no, Allah banaiyé dé ba, Allah banaiyé dé mohóluk. فإن نفسا لن تموت حتى تستوفي رزقها. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, honó uggúa nofsor janola, insán ók, gair insán ók, háiwane natek ók, háiwane gaire natek ók, honó foranola bóle Allah Rabbul Alamin oton foijjonto mootore no dibo, zeton foijjonto Allah ibálla bajet goijjé dé, bajet bóle zetodin no fura, Allar nobi formadde etodin honó uggúa mohóluk no moribo. Subhanallah. وأجملوا في الطلب. Etollá Allar nobi formadde, Allah tuáñralla zedún goijjé, harami torika loi no tuaiyó, halali torika loi tuaiyó. Tuñí harami torika loi tuaileyó, óde óde Allah tuáñlla zeddúr bajet goijjé, eddúr faiba de. Halali torika loi tuaileyó, Allah tuáñlla zeddún bajet goijjé, eddún hásil gorí faribá de. Yar baáre honikka ki gorí no faribá? وإن أبطأ عنها. Allar nobi formadde, tui hotát goríyoré tuañ goríbolla no sás, harami torika loi. Allah zodi tuáñr kualot tuañ gorí zodi raikké de óile, hámaha tuañ gór bonibi. E tuañ gór bonibolla harami torika ektiyar no goris, ektiyar no goris. Kiyá? Allah tuáñr kualor mazé zodi tuañ gorí raikké de óile, oboicco eddin na eddin tuñí ki boniba? Tuañ gór boniba. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi abbar hoódde, اتقوا الله وأجملوا في الطلب. Ó musolmanor jomaat ól, halali rizuk tuaibár cómot de Allaré dhoraiba. Añí rizuk ól hamaidde re, thiañ foicá hásil gorídde, hamaidde hono ham ne, ham ne yían sinta gorí aiba. خذوا ما أحل ودعوا ما حرم. Allar Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, halal óiye de óile yíanoré loiba, haram zodi óiye de óile yíanoré cúri di felaiba. Tóile mor muhtaram dustó, Allah zeddún bajet goijjé, etodin añára honodin no moijjúm, incáallah, moriyúm no ze. Etolla rizukolla thencon no goijjó. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, ek nomboror mazé manúic ólore rizuk óle duñra, dui nomboror mazé moote duñra. دو چیز آدمی را کشد زور زور، یک آبدانه دیگر خاک گور. Tóile ekkán óilde rizuke duñra, ar ekkán óilde kiyé duñra manúic óle? Moote duñra. Moote hondilla duñra sóiya. Agor zomanar mazé bóle ek góror mazé uggúa gurúp fua asé, ailla fuari. Ze góror mazé ailla táikke, e góror giróssoni zibá asé, íbattún bóle dhelibari óibolla, bacca óibolla hoóri dóijje. Bacca óibolla zettór mazé hoóri dóijje, girósse bóle hoódde, "Ó falan Abdullah, tor sáñsittún ooin lager, maiyafuaindóttun bacca óibo cót ki lage ze? Ooin lage." Hozorot Musa alaihissalam nizor bibi loi zettór mazé aizar goi, Musa alaihissalamor bibittún hoóri dóijje na. Musa alaihissalam ooin tuaitó neille, tuaitó neille de ooin Hozorot Musa faiyé de nobuwot, subhanallah. Kine tuaibálla neille ze? Ooin tuaibálla neille. Bibire hoódde Musa alaihissalam, "Ó bibi, ónottu ooin laddiya nái, buzí faijjí. Óne haindá házar mazé boói tákoya. Ó zaga yíanor mazé ki daházar, ooin daházar. Aññí ooinolla zai." Eén hoói bibire búa gorai rakí Musa alaihissalam deikké de ooin yíanoré loibálla giyé. Zaite zaite zettór mazé dhaki giyé, Allah bóle dhak de de, "Ó Musa, ziyánor ooin bóli thári, ooinolla saza, yían dazo ooin no. إني أنا ربك فاخلع نعليك." Aññí tor húda ne, tui aiccós de zaga yían mubarek zaga, fobitro zaga, zuta kúli fela, subhanallah. Allah hoódde aññí tore nurolla aiccós de, ooinolla aiccós de, ooinor bodolat nobuwotor nur dilam, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, maa bóinainnottún bacca óibo cót ki lage? Ooin lage. Ó girósse yó fua íbare bóle di feçáiye de, "Ó falan Abdullah, tor dase giróssonittún bacca óiye ya, íbattún dase ooin lager, fólona górot zai ooin ano goi," subhanallah. Yá to oinor zomana zargói, bekkún ges ótodde, karunot óigiyoi. E zomanar mazé ki laito? Oin laito. Tóile ite oinolla zaibar cómot mazé fotór mazé bóle dariwala manúic uggúa, jubba gaat diya, tufiwala manúic uggúa lot faiyé. Íbaye fusár lodde, "Fólana, tui hoçé zoódde?" Hoódde, "Añár giróssonittú bacca óiye né, oin lager, ekka oinolla zaidde." Eén hoiyér añár muhútaram buzurgó dustó, ze buzurgó bóle rastar mazé lot faiyé, íbaye bóle gurúfuare hoódde, "Fólana Abdullah, tui za e fualla zibálla zor, tor giróssonittú óiye dé íba eggúa maiyafua." Íba ki? Maiyafua. Maiyafua íba borbála maiyafua no. Maiyafua íba beci dangerous maiyafua. Maiyafua íba de asé duniyair mazé. Íba biya goríbar age duniyair mazé 100 morotfua loi, nauzubillah, zena goríbo. Hoówa bóle? Hoódde yían no cúde, e maiyafua íbar moot mocáratot óibo. Hoçé óibo? Mocáratot óibo, eén hoiyé. Ite hoódde éilla maiyafua íba aññí sóoro boro fúrai diyum boi. Oinolla nozai, góror bútore góli, súri loi, maiyafua zibáye 100 morotfua zena goríbo hoiyé, fessái súri mari, zula bóle bair gorí di, fua íba ek kumotot dáiye goi, subhanallah. Allah no maille more né? فإنها لن تموت حتى تستوفي رزقها. Allah amar de honodin no zagói, subhanallah. 2016, hoótte ze? 2016. Háibar mazé militari duwá manúic dóri ar bodda tará zai. Uá bekore mariba. Gori buá gera lenda funda. Ez guli maijjé mori giyé. Ar ze uá lenda funda ek kunta siti lagil goi, aññí eçe así. Fúinno né onora? Mor muhútaram buzurgó dustó, Allah zodi no maredde óile gulir tolottú aái zagói fare. Yá yó fua íbare súri mari, añti gila bair gorí di, e katel zibá accíl íba decóttun dáiye goi. Íte ze decór mazé giyé thiañ foicá hamai, íte uggúa dhoóñr manúic foicáwala boni giyói. Kintu thiañ di feçáiyoré decór mazé maa baforé hoódde ek nombor age gór gor, ekkán bilding gór toiyar gor, bilding gór toiyar gorí baade maa baforé bóle hoódde, "Ó maa, añálla gór baindós thík asé, añálla eén uggúa maiyafua sabi de zibá decór de asé bicco cúndori, farar bútore beci cúndor asé de, éilla maiyafua uggúa añálla bou hísabe thík gorí rakó." Aññí aiyír. Eén hoiyér ar maa bafe bou tuaite tuaite bou uggúa thík goijjé. Thík gorí baade íte aiccé. Aái baade biya cádi gorí nizor bibi loi zettót mazé mubacorot goríbolla zar, nizor bóle bibir bóle fet silaiya deikké, subhanallah. Fet ki deikké? Silaiya deikké. Íte hoódde, tuáñr fet ké silaiya? Hoódde silaiya deikké, Allah hoi faro né? Aññí ói mottor bóle añár góror mazé uggúa éilla fua accíl, íbaye añár fessái súri mari dáil goi. Allah alhamdulillah añáre basaiyé, insafe silaiya táai giyói de gom óiyo. Eén hoiyér ar mor muhútaram buzurgó, íte bóle hoódde, "Ó maiyafua, tui zodi fessái súri ne maar feçottú ói baade, maiyafua zibá zodi óiyodde óile, ó bibi, aññí ekkán tottú hotá fusár loiyúm, tottú ekkán hotá añáre keliyar gorá foribó, huá foribó." Hoódde ki hotá? Hoódde ki hotá hoi faron né? Tui añáre biya goríbar age hozon loi nauzubillah zena goijjós hoó sai. Maiyafuainde hoibó né? Nohoibó. Camiye bóle, "Ó bibi, aññí hotá fusár loidde yíanor mazé hékmot asé. Tui de asé misá hotá nohoós. Tui zodi hoiyódde óile aññí toré sári nofélaiyum, toré aññí añáttu dure nogoijjúm. Ó bibi, Tottú hámaha hotá yián hoó foribó, hoó foribó. En hoiyóre añár muhtaram buzurg dustó, maiyafua bóle hoódde, cámi, ói aññí onoré biya goríbar age aññí lagatar 100 morotfua loi zena goijjí, nauzubillah. Hoór loi? En hoiyérar, itattú buzurg uggúa hoóil dé, íbar hotá biccác aigiyói. Biccác zettór mazé aigiyói goi, ettór mazé íba cámi hoódde, bibi, buzurgor hotá thík asé tóile, buzurge aró ekkán hotá hoóil, tor bóle moot hámaha moccár átot óibo ya. Hoçé óibo? Moccár átot óibo en hoói, itattú thiañ asé dé manúic. Mor muhtaram buzurg dustó, nizor bibiré moccáttun basaibálla cámittú fusár lodde, cámi, moccá hoódde íba uggúa kinissá januar, añár moot eçé óibo hoódde yián aññí biccác nogorí. Ita hoódde, bibi, buzurgor hotá zettór mazé sóiyi óiye, hámaha moot moccát óibo ya. Nizor bóle cúndori bibi moot basaibálla ekkán milla bóle gór baindé, ziyán mazé zana no lage, cót no raké, doroza no raké, éilla bóle onor ti, atac bóle fanguri, éilla ekkán dase gór bañdí, éilla ekkán killa bañdí, racon fati bekkín loi, nizor bibiré loi bóle gór yíanor mazé zibon gorá cúru goijjé. Kiyá doroza no mele dé ki golibó dé? Moccá golibó dé. Mor muhtaram buzurg dustó, tofsiror kitabot leikké dé, zibon gorér, gorér, gorér. Eddin bóle bibiye salor mazé deké dé moccá uggúa añçer. Subhanallah. Ki uggúa añçer? Moccá uggúa añçer. Zamaiye deikké, ó mare, aññí to moccá no dhukibálla edin ham goijjí, moccá íba hondú? En erar bibiye bóle cámire hoódde, cámi, one 300 moccá íbar dhor ódde néki? En hoói taburan mari félai di, thénge bóle dholi félaiye ek mottot. Kiyóttu basibálla? Moccattún basibálla áte taburan mari félai di. Bibiye bóle moccá íbare duniyaittún fúradde, moccáre bóle thénge úran mari, ekku mottot feçor añti gila bair gorí félaiye, subhanallah. Zettór mazé bair gorí félaiye, íba moccá né náki Azrail? Mor muhtaram buzurg dustó, íba bóle aste gorí fúc guñça de fán gorí, ekkán bóle keñc bolai di, maiyafua dholonor sáñte sáñte maiyafuattú zala zontra cúru ói giyói, subhanallah. Ekku mottot dase yían loi duniyaittú fúrai giyói. Ó musulmanor jamaat ól, Allah pake formadde, "أينما تكونوا يدرككم الموت." Ó duniyair manúic ól, mootottú zodi basibálla zoódde óile, tuáñra zeçé zaiba zo, يدرككم الموت, tuáñrare moote dóribo. ولو كنتم في بروج مشيدة. Allah formadde, mootottú basibálla zodi éilla allum pek gorí, killa bañdí éçe zodi boói tákodde óile, batas zodi dhúkito nododde óileyo, zanola zodi norakodde óileyo, moote éçe zai dóribo. Subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musulmanor jamaat, الموت ليس منه الفوت. Moot hoóde yían eén ekkán jinis, ziyánottú basibár moto komota duniyait, pitibit honíkkattú nái. Subhanallah. Mootottú honíkka basi fare né ze? Nofaré, mor muhtaram buzurg dustó. Tóile moot hoóde yían hámaha asé. Eddin ne eddin duniyaittú zaiyum boi, zagói foribó. Hondin zaiyum de, górot moijjum né, náki rastat moijjum, náki duanor mazé moijjum, garit eksident ói moijjum né, náki fanit fori moriyum. Allah formadde, yían honíkka nozane, honíkka nozane. Hozorot Imam Malek rahmatullahi alai. Imam asé de hoówa ze? Sairgúa hoówa. Allah añáráre boro hésani goijjé, alhamdulillah. Ekka ekka ehsáni goijjé né náki dhoóñr ehsáni goijjé ze? Allah añáráre nobi diyé de ebbe baríkkuwa, nobi diyé de ki ze? Allah duniyair mazé 1,00,000 otóba 2,24,000 poikambor duniyair mazé fathaiye de ér bútore zedún nobi duniyait fathaiye bekkúnor héd íba honnúa? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nobi diyé de afzol. Ó musulmanor jomaat ól, Allah Rabbul Alamin afzale jumla kutube Kurane mast, a kalame rucon o pake hudast. Allah añáráre kitab diyé de baríkkuwa. Allah asmanottú 120 ki nazil goijjé? Kitab nazil goijjé de ér bútore sobse afzol kitab íba honnúa? Kuran Córif, subhanallah. Nobi diyé de ekkuwa, Kuran diyé de ekkuwa. Yar fore zai só imam asé. Hoó imam? Sairgúa. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai, Imam Cafi rahmatullahi alai, Imam Malek rahmatullahi alai, Imam Ahmod bin Hambal rahmatullahi alai. Sair imamor bútore Imam Abu Hanifa diba bóle sair imamor héd imam, subhanallah. Bu Hanifa bud imame basafa, asir aje ummatane Mustafa. Hozorot Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi diba, mor muhtaram buzurg dustó, sadaron manúic no. Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah alaihi zomanar mazé bóle uggúa sóol azi giyói. Ki azi giyói de? Sóol, sóol. Sóol íba tuai baade no fa. Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah alaihi fusár lodde, uggúa sóol duniyair mazé ho bosór boc fa? Hóde 10 bosór, 10 bosór, 8 bosór foijjonto fa. Edin óite loi Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi 10 bosór foijjonto bóle sóolor gusto no há, subhanallah. Kiyá? Ossé 10 bosóror bútore zodi sóolor gusto hádde óile, ossé sura sóolor gusto há zaibo buli, ekku mottot Allare dhorai 10 bosór foijjonto Imam Abu Hanifa bóle sóolor gusto no há, subhanallah. Íba óilde Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi loi Imam Cafi rahmatullah alaihir cágirit uggúa loi, Imam Abu Hanifar cágirit uggúa loi bóle hoijja diyé. Keén diyé? Zedin Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi duniyaittú giyói, edin Imam Cafi rahmatullah alaihi duniyait aiccé, subhanallah. Imam Cafi rahmatullah alaihir cágirit ziba asé, íba bóle hoódde, deikkón de, imam añárar gúa barik de, hondúa? Imam Cafi barik de. Hóde keéngorí buijjós? Hóde añárar gúa aiccé de, tuáñrar gúa tái no faro to. Íbattú zagói foijjé. Íba ki foijjé? Ei hísabe añárar gúa barik no né? Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah alaihir cágirite hoódde, tui zanos né? Maar feçor mazé fua uggúa ho bosór táke? Hóde 9 mac 10 din. Imam Cafi rahmatullah alaihi ho bosór accíl? Hóde no zani. Imam Cafi rahmatullahi alaihi nizor maar feçor mazé bóle 2 bosór accíl, subhanallah. Ho bosór? Ar Imam Hanifa sáb rahmatullah alaihir cágirite hoódde, manúic uggúa maar feçot táke de 9 mac 10 din, tuáñrar gúa 2 bosór asé de, añárar gúa duniyaittú no zargói de íba aái no faredde, subhanallah. Bu Hanifa bud imame basafa, asir aje ummatane Mustafa. Allah añárar imam diyé de Imam Abu Hanifa diyé. Ei hísabe Allah kuán enam boccíc goijjé. Ek nombor Kuran diyé de, nobi diyé de barikkuwa. Dui nombor Kuran diyé de barikkuwa. Imam diyé de barikkuwa. Subhanallah. Allah pake tóile añárare boro ehsáni no goré né? Ahsin kama ahsanallahu ilaik. Allah añárare zeilla ehsáni goijjé, éilla añára Allar háñthi bonda boni zaibolla añárattú cesta gorá no foribó ze? Allah bekkúnore toufik dan gorouk. Tóile Imam Cafir fore Imam Malek rahmatullahi alaihi, ki nam ze? Imam Malek rahmatullahi alaihi Mokka Córifor mazé 40 bosór accíl. Ho bosór? Mokka Córifor mazé 40 bosór accíl. Mokka Córifor mazé 40 bosór tákar baade Imam Malek rahmatullahi alaihi Mokkattú bóle híjorot gorí Modina giyé goi. Hoçé giyé ze? Modina zaiyóre íba erada gorí felaiyé de, ahéri hái Modinar mazé haçiyum, jonnot ki mazé dofon óiyum, háilla kiyamot maçor mazé Allar nobir dhakot uçíyore hácoror mazé tiyai Rosulor fúañti jonnotot zaiyum, subhanallah. E aca loiyóre baki háyattan Modinar mazé haçaibálla íba nizoré nize cíddanto loi félaiye. Zettót mazé hójor mousum aiccé, háji ókkole zettót mazé héram bañdí, zettót mazé hój goríbolla Mokka Corif zargói, Imam Malek rahmatulláhi alaihir dilor mazé ocánti foida ói giyé gói. Ibá hoódde hójot nozai keéngorí tákiyum á? Beggún hójot zargói. Ei hísafe aññí ahéri háyattan eçé haçaibólla sinta goijjílam. Mogor zossé zodi hójot zaidde óile, eçé zodi añár moóttan ódde óile, toi aññí acá gorídde Modinar mazé añár moót óibolla, eçé zodi ossé moót ói giyói de óile, añár acá to fura noóibo. Eén hoói thenconot fori giyói, hójot keéngorí nozaiyum, ar hójot zaidde óile, eçé moille, aññí córiloré keéngorí buzaiyum. Eén hoói Imam Abu Hanifa, Imam Malek rahmatulláhi alaih nizoré nize bóle thencon gorér, thencon gorér. Kiyá? Zai mori zaibou de yíanoré ki gorér? Dhorar. E obostár mazé roiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, zettót mazé ratiya gúm giyé, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam cópnor mazé bóle aiyóre, Imam Malekoré eéngorí fañssúa oñl dahái giyé gói. Subhanallah. Kiyá zodi Rosuloré cópnor mazé dekké de óile, formadde, "فقد رآني." Manúic íba háñti haré dekké de? Rosuloré dekké de. Kiyá? Cóitane beggúnor cókol ektiyar gorí fare, har nofaré? Nobi ódde Rosulor cókol ektiyar gorí nofaré. Subhanallah. Imam Malek rahmatulláhi alaih thencon gorí gorí gúm giyé de thaimor mazé Allar nobi aiyóre Imam Malekoré bóle eéngorí fañssúa oñl dahái giyé gói. Imam Malek aró thenconot fori giyé. Allar Rosule añáre eéngorí fañssúa oñl daháiyóre ki 5 bosór táikkum hoiyé dé, náki 5 din táikkum hoiyé dé, náki 5 mac táikkum hoiyé dé, náki 5 gónta táikkum hoiyé dé, yián aró thenconot fori giyé. Subhanallah. Edin bafar roiyé Imam Malek rahmatulláhi alaih nizor hát dóre, Imam Siri rahmatulláhi alaih Allar hañsé, íbar hañsé zai hoódde, hoódde, Sirir hañsé zai, Allar nobiye eéngorí cópnor mazé fañssúa oñl daháiye dé, yíanor tabir ki yían ekká fusár loi, ó hoódde, mogor cópno yían hoódde dé manúic dahái nodibi. Za. Eén hoiyóre hádeme giyé, hádeme zai baade mor muhtaram buzurg dustó, Imam Malek rahmatulláhi alaihir hoódde, Imam Malek rahmatulláhi alaihir hádem Ibne Sirir hañsé zai hoódde, Allar woli, eén uggúa manúic, zibá ratiya gúm giyé dé eçé cópnot dekké dé, Allar Rosule eéngorí fañssúa oñl daháiyóre giyé goi, fañssúa oñlottún ki 5 bosór daháiye dé, náki 5 mac daháiye dé, náki 5 din daháiye dé, náki 5 gónta daháiye dé, yían ekká buzái dito óiye. Mogor íba nam nam nohoitó. Etonor mazé mor muhtaram buzurg dustó, Ibne Siri rahmatullah hoódde, zeton foijjonto dekké dé manúic íbar nam nohós, etodin foijjonto aññí hoábor tabir gorí nodiyóm. Ín hore dekké dé nam hoó foribó. Mogor e Ibne Siri hoódde, hoódde aññí nam nohoileyó, mogor ílla kuafiyan dokonor ufuzutto layek honnúa diyan aññí hoi fari, íba óilde ekmattro Modina Córifor Imam Malek rahmatulláhi alaih sára éilla cópno dekonor layek ar honikka nofaré. Subhanallah. Mogor hádemore to mana goijjé. Ei hísabe hádeme hoódde, aññí ekkána gorí zettót mazé one nam sára nohoibá buli hoór, nam mán hoi faijjum né, ekká fusár loi goi. Hádem giyói, zaiyóre hoódde, huzur, Imam Ibne Siri rahmatulláhi alaih zeton bóle nam nohoi, eton foijjonto hoábor tabir gorí nodibo. Mogor íba yián hoiya, hoódde ki hoiya? Íba hoódde ekmattro éilla cópno yián dekíbo de íba Imam Malek rahmatulláhi alaih. Subhanallah. Imam Maleke hoódde íba to zani félaiye, ar gufon rakí to honó laf nái. Ói aññí dekkí buli hoógoi, mogor Allar nobiye fañssúa oñl dahái ki hoiyé de añáttu hámaha zana foribó. Hádem zaiyóre hoódde, ó Ibne Siri rahmatulláhi alaih, one zibár somporke guman goijjíla, cópno yián manúic íba dekké dé, Imam Maleke dekké dé, subhanallah. Ekkána gorí onoré tabir hoité hoiyé, etór mazé hoódde musolmanor jomaat, Ibne Sirin bóle hoódde adem, Allah Imam Malekoré beci elóm diyé, beci elóm diyé. Mogor Allar nobi hoboror zogotottú tái e hotá icára gorí diyé dé. Allah bóle Imam Malekoré fañssán jinisor elóm no de. Subhanallah. Imam Malekoré Allah beci elóm dan goijjé, mogor fañssán cizor ki no de? Elóm no de. Ze elóm Allah sára honíkkare no de, Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamre no de, nobire no de, sadaron Imam Malekre no de, daháiyore hoinor torof icára goijjé de. Hodin ki? Nombor mazé formadde, "إن الله عنده علم الساعة." Ó Imam Malek, Allah fañssúa ól dahái, ek nombor mazé e hotár torof icára goijjé dé. Ó Imam Malek, kiyamot hoótte óibo dé yíanor elóm Allah sára honíkka no zane. Allah tui Imam Malekoré yó no de, Hozorot Muhammodoré yó no de, de hotágan Allar nobi fañssúa ólottún uggúa ólor torof icára gorí buzái diyé dé. Ek nombor, kiyamotor somporke, kiyamotor elóm Allah Rabbul Alamin pitibit Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uddú no de, hono insanor no de, subhanallah. Mogor kiyamot óibo de yían guarantee, 100% guarantee. Mogor hoótte óibo de yían ekmatro zane de hone? Allah. Hozorot Jibrail alaihis salatu wassalam aiyóre Allar Rosulottú bout dhoilla sual goijjé, bekkínor juab diyé. Abbar fusár lodde, "يا محمد، أخبرني عن الساعة." Ó nobi, kiyamot hoótte óibo de, kiyamotor somporke ekkána gorí zanai do. En hoiyér ar Allar nobi formadde, "ما المسؤول عنها بأعلم من السائل." Ó sual goróya bái, zeilla tuñí sual goródde no zano, juab doiya añí nobi yó no zani. Zeilla tuñí no zano, éilla añí yó no zani, subhanallah. Tóile kiyamot hoótte óibo de yían Allar nobi no zane, no zane. Ziba Jibrail Allar dorbaror mazé sob somoi táke, Jibrail yó no zane, subhanallah. Mogor Rosule hádis corifor mazé beca beci kiyamotor alamot ól boyan goijjé. Ér bútore ek hádisor mazé Rosule formadde, "إن من أشراط الساعة." Kiyamotor alamot ólor bútore ekkán boro kiyamotor alamot, "أن يرفع العلم." Duniyaittún elóm uçí zaiboi, buzibi kiyamot aigiyé goi. Hoódde huzur, elóm ká uiththó? Yá age ek farar mazé uggúa moloi accíl de, yá ek góror mazé fañssúa dóra asé, elóm hoçé uçér? Ó musolmanor jomaat ól, elóm uçí zargói né no zargói hoói faribá? Yá alem beggún milai, añárar dase Siyonsorir Moulana Jahangiror dhoilla uggúa alem, e óite loi kiyamot foijjonto zedún moloi aibó, ún beggúnoré elóm zodi ek dhagottú dile, Imam Millad asé Moulana Jahangir sáb rahmatullahi alaihir eddator fonná no táibo, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, cokol dari alem táibo, kurta ola alem táibo, jubba ola alem táibo, hakikotor elóm ola uggúa alem no táibo, buzibi kiyamot aigiyé goi. Ke hoó ze sadaron añárar decór hotá hoiddé. Añárar decór mazé zibá Moulana Usman Ahmod sáb mori giyói, e kiyamot foijjonto Moulana Usman Ahmodor moto uggúa alem uçíbo no sai. Añárar zibá Rahamaniya madrasar muhaddes sáb, zibá dase Lukman huzur sáb, íbar dhoilla kiyamot foijjonto Gara Tabiluk Londu Sorattún alem bair no óibo. Zibár kan hísabe añárar Moulana Soidul Alom Armani sáb asé, íba zodi zargói de óile kiyamot foijjonto eto boro alem ar duniyair mazé no aibo. Mor muhtaram buzurg dustó, tóile uggúa, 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 uggúa. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, eilla alem ól, Allah bóle duniyaittú elóm ól tuli félaibo. Rosule formadde elóm tuli félaibo mani, alem ólor sinattún elómoré thani bair goríbo de no. Hóde elóm tulibo mani, بقبض العلماء. Duniyaittú alem uggúa uggúa duniyaittú tuli félaibo, tuli félaibo. Duniyaittú duniyaittú homi zaibói mani, hókkani bani alem ól duniyaittún uggúa uggúa furai zaibói mani, e kiyamot ai zaibói. Subhanallah. Ehón kurutawala beci asé, mogor hoiyé de endilla alem uggúa uçíbo no ze. Keén hoó ze? Etolla añár muhútaram buzurgó dustó, yá zeddúr asé, sámne endilla no uçíbo. Yó añár muhútaram buzurgó dustó, etolla ek nombor kiyamotor alamot, duniyaittún bóle elóm uçí zaibói, buzibi, kiyamot aigiyé goi. Dui nombor or mazé jihaloti bari zaibói. Ki bari zaibói ze? Jihaloti ki zaibói? Bari zaibói. Hoó de huzur, jihaloti hare hoó de? Bare siti buli, e kitabor hotá no. Buhári sábe hoilde, Poriya madrasar Buhári sáb rahmatullah alaihi hoilde fúnilam de. Mor muhútaram buzurgó dustó, iskulor bóle kolec cutti di. Cutti kolecor mazé maiyafuain no fore, morotfuain no fore de no? Kolecottú cutti diye, uggúa bóle maiyafua dóro na, mesal ibar nam Solima. Nam bóle tinnúa morotfua. Uggúar nam Minon. Ki nam ze? Minone bóle hoódde neeliyóre, "E Solima, aññí toré biyá goijjí." Ibá hoódde, "Aññí toré kobul goijjí." Foila uggúar nam raikké, ítar nam ki nam? Minon. Ar zon aiccé, íte hoódde, "Ó Solima, aññí toré biyá goijjí." Ítar nam bóle Miton. Ítar nam ki nam? Ibá hoódde, "Aññí toré ki goijjí? Kobul goijjí." Zamai hoóiya. Minon, Miton. Ar uggúa aiccé fisóttu, ítar nam Rifon. Ki nam ze? Rifon. Rifone bóle hoódde, "Ó Solima, aññí toré biyá goijjí ya." Etónor mazé maiyafua hoódde, "Ó Rifon, aññí toré yó biyá goijjí ya." Nauzubillah. Yá maiyafuattú zamai hoóiye? Tinnúa óiye. Te yá mottá ezzone giyé de CMC lla, ezzone giyé de kar garilla, ezzone giyé de rikcalla, tinzon gari loi aigiyói. Emottá boói de uggúa, ezzone át said aní CMC tuilto sa, ezzone karot tuilto sa, ezzone rikcát ar, yá mori zaibór ottú, e át said aní, ar ezzone át aní, etónor mazé, ar sitir profesor zibá asé, hedmastor zibá, zibá, cé gai. Ibá hoódde, "Tuáñrattú keén óiye de, ói zaga dór." Hoódde, "Sar, añárar mamala gán ekká one fáisala gorí do na." Hoódde ki? Foila cúrur mazé Minone. Minone hoódde, "Sar, Solimare aññí foila cúrur biyá goijjí. Ki aññí faiyúm? Náki ite Rifonor de Mitone faibo?" Mitone hoódde, "Ó sar, Rifonor baade aññí Mitone biyá goijjí ya, aññí faiyúm de falla." Ar ezzone hoódde, "Aññí faiyúm de falla." Tinzone bóle Miton, Minon, Rifon. Tinzone hoódde, "Ó sar, one giyan ola manúic, buddí ola manúic, one ekká loi saippa, hone faiba de añárar ekká fáisala gorí do." Hone faibo hoó ze? Hone faibo? Foila uggúa hoiyé de na? Hone faibo? Hone faibo de? Hone? Hone dhoór gorí hoó na, hone faibo de? No mate, aró dhoór gorí hoó, hone faibo? Bekkúne age goijjé de íba faibo de no na? Yíanor uore ekmot na? Ekmot. Yá yó mor muhútaram buzurgó dustó, profesor sábe duniyar lo hísafe, kanun hísafe, zibá bóle biyá goijjé, hítare fáisala di félaiye. Hítare ki di félaiye? Fáisala ze tuáñra di félaiye, íte rikcát lagiyé de rikcát tulir. Etónor mazé bóle imam sáb aigiyói. Ki aigiyói ze? Imam sáb hoódde, "Sar, এখানে কি করছেন আপনি?" Hoódde, "Eçé ekkán cóñço mikká zamil óiye, ekkán cíddanto gorí." Hoódde, "Ki óiye de ekkán gorí añáre buzó na." "Na, na, na, yián óigiyoi, fáisala óigiyoi, tuáñra hoódde buzáite." Imam sáb hoódde, "No, sar, ekká buzí sai na, keén óiye de? Eçé morotfua tinnúa dahá zar, maiyafua uggúa dahá zar, ei hísabe ekká fúni sai na." Etónor mazé mor muhútaram buzurgó dustó, sare bóle hoódde, "Ó imam sáb, ibá Solima, itare foila cúrur mazé Minone biyá goijjé, yar baade Mitone goijjé, yar baade Rifone goijjé. Ó moloi sáb, aññí lo buzí de manúic, aññí de asé buddí ola manúic, duniyar kanun hísafe, lo hísafe, aññí foila cúrur mazé zibá biyá goijjé, ibáre aññí biyá di félaiyi." Eén hoiyóre ar moloi sábe hoódde, "Ó sar, lo de córiyot bec hom, lo de ki? Córiyot bec hom. Córiyot hoó de ibár mazé lo no haçe, biyá cádir mazé Kuranor lo haçe de, ílla duniyar lo no haçe." Hoóde keén no haçe de? Ín moloi ókkole hoóde kissú no buzí ya. Duniyar mazé ze lo te yián age bade, onora hoiba niri. Etónor mazé moloi sábe bóle hoódde, "Sar, biyadobi maf goijjó." Hoóde ki? One biyá goijjó né? Hattú fusár lodde. Sárottú. Hoóde keén biyá goijjí né mani? Hoóde sar biyá goijjí, moloi sáb biyá goijjí toó aññí. Biyá no goillé añáttu nati foti hondú óiye. Hoóde sar, one añáre ekká biyadobi maf gorí diyó, maáin no goijjó. Ó sar, one biyá gorí óiccé mazé cákki honó laiggíl né? Hoóde cákki no laibo né, duwá laiggíl toó. Hoó laiggé bóle? Cákki duwá laiggé. Etónor mazé imam sábe hoóde, "Ó sar, Minon zibá foila cúrut biya goijjé, íte biya goródde thaimor mazé sakki uggúa yó nái, one zibáre fáisala diyé íbaye no faibó. One zibáre fáisala diyó, íbaye no faibó. Kiyá? Íte biya goródde thaimot ki nái de? Sakki nái de. Hoóde dui lomboror mazé mazkanor zibá asé, íbaye no faibó. Kiyólla hoói faróne? Íte biya goríbar cómot mazé Minon ezzon sakki asé de, sakki hoówa lage? Hoówa lage. Ei hísabe mazor gúaye no faibó. Ó sar, fisottú zibá boijjé íbaye faibó de. Hoóde kiyá? Íte biya goríbar cómot mazé Minonor sakki asé, Mitonor sakki asé. Ei hísabe zibá fisottún biya goijjé, íbaye faibó de. Córiyotor mazé yar lo no sole. Ó musolmanor jomaat ól, kiyamotor alamotor bútore Allar nobi formadde, "Dallu fadallu." En hudún duniyair mazé gumrai aái zaibói, eilla jehaloti bari zaibói de, nize córiyotor elóm kissú no buzibó, íte nize fotuwa dibó, nize yó gumra óibo ar zonore gumra goríbo, buzibi kiyamot aái giyói. Ki aái giyói ze? Yá soler né eilla? Córiyotor de lo háçe né? Yá onora bekkúne hoiyé de agor gúaye faiba de. Yá agor gúa faiye náki fisor gúaye faiye de? Ar zibonot eilla córiyotor mazé agor gúa háçe hoiba né? Mor muhútaram buzurg dustó, tin lomboror mazé formadde, ó musolmanor jomaat, duniyair mazé zena bari zaibói, bari zaibói. Kiyamotor tin lombor alamot, Rosule formadde, ó mor ummotor jomaat ól, kiyamotor tin lombor alamot ki hoói faróne? Duniyair mazé bóle zena bari zaibói, bari zaibói. Aya, tuñí kiyólla onekká boi táikko ze? No, meherbani gorí eçé ze. Allahu Akbar, huzur eçé ze. Aite, aite, no aite. Ó Musa, ze koume tuáñrar hók loi félaiyé, koume Jabbarin buli hoói, ítarar loi ekká zuddó goró goi zo. En hoiyóre Musa alaihissalam nizor lockor loiyóre e Jabbarin koum hoddúnor loi zuddó goríballa aiyér. Ítara aiyér de yián hóbor fai, e zomanar mazé uggúa bóle Balam ibni Babor hoiyóre uggúa mustajabud dawa, Allattú ziyán dua goré, Allah kobul goré de eilla uggúa ki asé? Buzurg asé. E Jabbar koum zaiyóre hoódde, ó Allar woli, one añárar fúañti asó, Musa poigambor añárar loi zuddó goittó aiyér, añára poigamboror loi no faijjúm, Allah onore mustajabud dawa banaiyé, one ekká Musa poigamborolla boddua goró na. Ekká ki goró? Musa alaihissalam hoódde, Allah, Balam ibni Babor hoódde, hoçé poigambor, hoçé aññí, aññí keéngorí poigamborolla boddua goijjúm, no faijjúm, cómbob no. En hoiyóre juab di félaiyé. Mor muhútaram buzurg dustó, ítarare zettór mazé juab di félaiyé bóle, ettór mazé Jabbar koumin guc hodún loi, ki loiyóre ze? Guc, hádiya, cúna cándi, gula gala hodún loi, bouwor eçé giyé, dhoóñr manúic bíra foredde óile age hára bouwor bíraile ham ói giyói. Honó mooddibat baijjó de óile, íbaye zodi dhoóñr maincé no fúnedde óile, age háre dóriba? Dhoóñr maincór bouwore dóille mottor, mamala yián hótom, mamala ói giyói zi. Mor muhútaram buzurg dustó, Balam ibni Babor zettór mazé boddua no goré, ettór mazé bouwor zai bóle, "Ó falana, onolla diya niya, buzurg sábore ekkená gorí hoó na, boddua goríbolla." Hoódde bouwe hoódde, "Tuáñra tension no goijjó, iín aññí así de no né, ibá guc loi." Ettór mazé iín golot golairi, Balam ibne Babor dhake, "Ó cámi, ítara edún manúic hádiya loi aiccé, ekkená gorí boddua goillé keén óiye de, tuáñr gal hoó zaibo de ki?" En hoi zettór mazé fam diyé, mor muhútaram buzurg dustó, bibir uottú ziti no fare, Balam ibni Babor bóle, "Ó, añáttu estahara gorá foribó, estahara gorí saá foribó añáttu, poigamborolla boddua gorí faijjúm né no faijjúm." Estahara goijjé de eçé, Allah pake zanai diyé de, "Sábdan, zodi boddua goródde óile, aññí tor hálot bodoli di félaiyum." Estaharar mazé dekónor baade yó, ó bazi, maiya zati ún eén hóraf de, bouwóttu ki gorí no fare? Áñri no fare. Boddua goríballa bair óiye, zaibar cómot mazé gadá loiyóre suwar ói zar, zaite zaite oddó gerar, gadá bóle luçí giyé goi, eéngorí maitto saádde gadá tulí no fare. Ettór mazé mor muhútaram buzurg dustó, قادر قدرت تو داری، هر چه خواهی کنی، مرده را تو جان بخشی، زنده را بجا کنی. Allah bóle, gádáre mát kúli diyé yá. Gádaye bóle hoódde, ó bar gáda, tui añáre hoikká loi zaito sór? Ferestaye añáre zam di táikke dé, ferestaye añáre ikká thíle dé, añí muúmikká zai no faridde. Subhánallah. Ite hoódde górot gile tó añí boddua no gorí, añáre tó íba gór goilto no dibo. Tui no zaile no zai faribi de gáda, añí áñçi áñçi zai. Eén hoiyóre bóle uggúa hísban hoiyóre far asé, far íbar zai boddua gorá foittó. Íbar mazé áñçi áñçi zai boddua gorédde bóle, ó Allah, Musa alaihissalamoré zitai de, bóla añár koum asé dé uñore hoçai de, eén hoódde yá. Mogor mor muhútaram buzurg dustó, zubanor malik hon? Allah, Musa alaihissalamor hélaf boddua goittó saiyér ar, ó Allah, Musare hoçai de, añár koumore zitai de, hoitó saiyé de endilla. Allah bóle zubanottú bair gorí diyé de, ó Allah, Musa koumore zitai de, jabbarinore hoçai de, subhánallah. Mogor erada hondilla? Allar nobi formadde, "Innamal a'malu binniyat." Allah niyot loi ki de de? Faisala de de. Niyot loi zettót mazé boddua goríbolla saiyé, Allah bóle zil accíl de yíanoré kutta kuñuror dhoilla sina foijjonto bair gorí diyé. Ite hoódde añí tiya dóngco ói giyói, e duror mazé há há gorí, e kutta kuñuror dhoilla zil yían loi górot aigiyé goi, zuúnottú gúc loiyé, un beggúnoré dhake hoódde, ó koum ól, añí tó hálak ói giyói, mogor tuáñrare ekkán rasta dahái di, yián ki hoói faron né? Tuáñrattú zodi Musa koumor loi, Musar loi zodi zitoito mone hoó, tuáñrattú ekkán ham gorá foribó. Hoódde yián ki? Tuáñrar góror mazé zattú cúndor cúndor juan juan maiyafuain asé yá, únore sazai farai, únore dasair gorí foribó. Matár mazé uggúa thuri di di, éilla haluwa beser fán gorí gorí, cá beser fán gorí gorí, kofi beser fán gorí gorí, fanor duan diye fán fán gorí, éilla cúndor cúndor maiyafuain asé de únore sazai farai dase bair gorí diya foribó. Musar zuún militari asé, Musar zuún fouc asé, górot no zadde beci deri ór, ítara boulot no fadde beci deri ór, ítarar kintu muúntu añçito hoiba, honó uggúa zodi mujahede, honó uggúa militariye, uggúa maiyafuar loi zodi zena gorí faijjé de óile, maiyafua íbare bekaito no hoiba, muúmikká zaito hoiba yá, ossé zodi zena goijjé de óile, tuáñra zibonot no uçíba yá, Musar koum uçí zaiboi, nauzubillah. Yián sára ar zitonor ki nái? Rasta nái, eén hoói. Mor muhútaram buzurg dustó, farar mazé zai zai, éilla cúndor cúndor juan maiyafuak, éilla bóle serán gorí gorí, 5,000 thiañ diyum, 10,000 thiañ diyum, 20,000 thiañ diyum bóli hoi hoi, thiañr lub dahái, sóorir lub dahái, cúndor cúndor maiyafuain górottu bair gorí di, sazai farai bóle rastat bair gorí diyé. Musa alaihissalamor koum aigiyói, éçe bútore uggúa maiyafua, kúb cúndor maiyafua, Kussa binte Sur, éilla uggúa bóle maiyafua, Hozorot Musa alaihissalamor militarir uggúa dhair bóle uggúa komandare, éilla bóle maiyafua íbare eéngorí dóri, Musar dorbarot loi zai hoódde, ó Musa, górot no zaidde beci deri ór, boulot no faidde beci deri ór, ó Musa, tuáñr hotá aziya no mainnúm, añár ibá hálal gorí do, añáttu hámaha maiyafua íbar loi nauzubillah zena gorá foribó. Musa alaihissalame mana goijjé, no manonor baade yó ek kinara loi zai bóle, ó musolmanor jomaat, ibá bóle maiyafua íbar loi zena gorí félaiye, zena goronor fuañti fuañti, illa kasura fihimul maut. Allah Rabbul Alamin hotát gorí bóle Musa alaihissalamor bóle militari ekku mottor 70,000 duniyaittún fura giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ekzone zena goijjé de tolla ho házar mori giyói? 70,000 mori giyé goi. Hozorot Harun alaihissalam, Musa alaihissalamor bái uggúa asé de, Harun alaihissalamor uggúa nati, ibá hoódde Allar wada zitiyum buli, órirka, niccói eçé de asé Allar naformani soledde óibo yá, zai saádde zena soler, dunú zonore zettót mazé kotol gorí félaiye, ar baki accíl de ún loi bóle Allah zitai diyé, subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, etolla Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat, duniyair mazé zena zettót mazé bari zaibo zaibói, zena zettót mazé am ói zaibói, zena zettót mazé open ói zaibói, buzibi kiyamot aigiyé goi. Zena soler né nosoler? Góre góre zena soler. Ó musolmanor jomaat ól, cúde juan maiyafua morotfua zena gorédde no. Eilla duniyair mazé eén ódde riport asé dé, biyata manúic, bura manúic zena gorédde riport asé ya. Allar nobi formadde, "ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة." Allah bóle tin kisíma maincór loi kiyamotor din bóle hotá nohoibó, Allah taráre maf gorí nodibó. "ولا ينظر إليهم يوم القيامة." E tin kisíma maincór uzu Allah rahámotor nozor yó nosaibó, Allah bóle hotá yó nohoibó, Allah itarar oforad maf gorí nodibó. "ولهم عذاب أليم." Allah bóle itaráre kothin azab dibó. Ó musolmanor jomaat, Allah zodi hotá nohoódde óile, Allah maf gorí nodedde óile, Allah zodi rahámotor nozor nosaádde óile, eilla manúic úne ekka ekka hóram né beci hóram hoó zai. Ke hoó ze, eçé bútore ek nombor ki hoi faro né? شيخ زان, zun bura manúic, zunottú bibi tái baade oinno maiyafuar loi zena goré, eilla zaniya ólore bóle Allah maf gorí nodibó, Allah tarár oforad kóma gorí nodibó, Allah taráre dase hotá nohoibó, Allah rahámotor nozor nodibó. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, "إلا كثر فيهم الموت." Duniyair mazé zena zettót mazé beci ói zaibói, busal zai ze cót cót manúic mara zar né nozar, ze zagar mazé zena beci óibo, zaga inor mazé bóle morar bóle hók notáibo. Subhanallah. Yá morar hók asé né? Hóde yót uggúa mori giyói, fanit fori yót uggúa mori giyói, garit fori, hóde busal zai mori giyói, eto zon, uát eto zon mori giyói goi. Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi formadde, "ولا فشا الزنا إلا كثر فيهم الموت." Ze zomanar mazé manúic ólor bútore zena zettót mazé beci ói zaibói, Allah bóle moramori yó beci gorí dibó ya. Musolmanor jomaat ól, tóile kiyamotor arekkán alamot, duniyair mazé zena beci ói zaibói, beci ói zaibói. "ويقل الرجال ويشرب شرب الخمر." Arekkán óilde nica hána bari zaibói ya, tablet hána bari zaibói, baba hána bari zaibói ya, gaza hána bari zaibói ya. Gírar e sáidottú uggúa ki notáke ya? Gírar e sáidottú uggúa rasta nái ya? Yá zai só bekkún gaza thíyolori. Mor muhútaram buzurg dustó, bekkún dase gaza hoiya, mod hoiya, gaza hoiya. Háilla añí wazottú hondú zai. Háiya uddú giyé de, fua tinnúa juan fuaiyér, hóde añí edde háilla hóde mod háiyum de. Hóde tension nái, ki hái, mod háiyum de. Ezzon hóde tágoi né, Allah uggúa, añí bic háiyum de. Mor muhútaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi formadde, mod hána bari zaibói ya, gaza hána bari zaibói, tablet hána zaibói, buzi kiyamot aigiyói. Allar nobi formadde, ar kiyamotor alamot, "ويقل الرجال." Duniyair mazé morotfuain homi zaibói, maiyafuain bari zaibói ya, "حتى يكون ل50 امرأة." Ó musolmanor jomaat ól, maiyafua bóle homoite homoite uggúa morotfuar bákor mazé 50 maiyafua foribó. Etónor mazé buzíba de kiyamot aigiyé goi. Ó hádem, Imam Malekore hoói diba de, Allar nobi eéngorí fañssúa oñl daháiye de éçe bútore, ek nomboror mazé kiyamotor elóm Allah sára honikka nozane. Dui nomboror mazé "وينزل الغيث", zor hoóñtte dibo de, ekmatro Allah sára honikka nozane. Abaháwa komiti, ítara hoóde kemor mazé hoóde 300 eto dhigri baibo, lal fotaka diye, hoóde rosíle thaith gorí bañdó, fuñça maro, elan gorí diye, hothat gorí fúnedde, hoóde, hoçé baiyé de, Rengunot baiyé de, Thailenot baiyé de, Amerika baiyé de, tara baibo hoiyé kemot, Mogor hoiyé de hoçé. Illa Borma óiye goi, ó musolman jomaat ól. Allah formadde, "ينزل الغيث", hotón dibo, hoçé hoçé dibo de, iín ekmatro zane hon? Allah. Tin nomboror mazé formadde, "ويعلم ما في الأرحام", peçor bútore asé de ibá fua, morotfua, ó hádem, Imam Malekore buzái de, tin nombor icára goijjé de, mar feçor mazé óiye de ibá morotfua né fua, nek né naki bodkar, ekmatro zane de Allah, Allah sára kiyó nozane, subhanallah. Eén hoilé onorá uggúa hoibá, hóde huzur, yá bacca uggúa altrasaun forikká dile mottor morotfuane maiyafua hoi faredde né? Yá hoóñtte hoi faredde? Bacca íba komplít ói baade, íin altrasaun forikká di huá no foribó. Maiyafuain tó hoi fare no fare de. Hóde e bosór añáttu ibá morotfua óibo. Keéngorí hoi faijjós? Hóde eçe háttú lorera, intú lati marera. Ítara dé alamot loi hoi fare né no fare de. Mogor mor muhútaram buzurgú dustó, maar feçottú nutfa uggúa fore de. Keén hoóse? Bafor nutfa zettót mazé maar rehemot giyé, e nafak fanir fuça ibáre duniyar komputar beggún lagai dile, ibáttu óibo de ibá morotfua né maiyafua hoi faribó né? Allah formadde, "ويعلم ما في الأرحام." Ze nafak fanir fuçattún Allah toré banaiyé, e nafak fanir fuça táite, zeéñtte bafor intú maar eçe transfer óiye, etor mazé honó dhakthore hoi no fare, honó komputare hoi no fare, ibá ki maiyafua óibo náki morotfua óibo, ekmatro zane de Allah, subhanallah. Sair lombor mazé formadde, "وما تدري نفس ماذا تكسب غدا." Ó Imam Malek, Allaye e hotá buzái diyé de, Muhammode sair lombor ólottún e hotá icára goijjé de, aiyédde hailla keén óibo, hoçé háiba bát, hoçé zaiba, keén óibo, ki óibo, no óibo, ekmatro zane de Allah. Fañs lombor mazé formadde, "وما تدري نفس بأي أرض تموت." Ó Imam Malek, hozor zaile eçé moijjum né, náki eçé moijjum, ói tension goródde, tension no goijjó, tension no goijjó. Hoçé moriba, hoçé háiba, honnot moriba, keéngorí moriba, ki gorí moriba, ekmatro zane de Allah. Allah sára honikka no zane de, e hotágan buzái diyé de, subhanallah. Etolla mor muhútaram buzurgú dustó, Allar nobi formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قضى الله لعبد أن يموت بأرض جعل له إليه حاجة. Allah zodi honó maincór moot zodi honó zagar mazé raikké de óile, manúic ibáttu bóle mootor age age zaga yíanor mazé gáth fan di zagói foribó. Hone hoódde ze, Rosul hoódde, ó mor ummotor jomaat ól, Allah zar moot zeçé raikké, manúic ibáttu siri zaga yíanot zagói foribó. Hozorot Idris uggúa nam fúinno no ze, Idris alaihissalam foigambor. Ebbar bóle, e Azrail alaihissalam aiyóre hoódde, Allar, ó Allah, añáttu tor foigambor Idrisoré beci muhábbot lage. Aññí ikká íbar loi bálobaca, bondúttai gorí faijjóm né, friendship gorí faijjóm né íbar loi. Haré hoódde ze, Allaré hoódde. Allah hoódde, za, íbattú fusár logói. Hozorot Idrisor hañsé aiccé Azrail. Azraile bóle, aññí hoódde, ó bái Idris, añáttu toré beci muhábbot lage, aññí tuáñr loi ekká bondúttai gorí faijjóm né, ó sai. Idrise hoódde, aññí zattar loi bondúttai no gorí né, mogor tuñí zettót mazé Azrail aiyóre añár loi uggúa friendship goittó sór, mogor tinnán córot asé, hoóam? Tinnán córot fura óile, yár fore ze aññí tuáñr loi de asé bondúttai, ziyán tuñí hoór yíanoré aññí kobul goijjúm. Subhánallah. Age córot hoóan? Tinnán. Ek nombor mazé Azrailoré bóle hoódde, ó bái Azrail, tuñí de asé e foijjonto zedún manúic maijjó, mora hoóde yían norom né doro, aññí fúinni dé, mogor ó dustó, mora hoóde yían norom né doro, mora hoóde yían tita né miça, mora hoóde yían kothin né asan, aññí Idrisottún test gorí saá foribó, yáni tuáñttu añáre mari dahá foribó. Tuáñttu añáre ki gorí dahá foribó? Azraile hoódde, ín dahár duara cómbob no, aññí Allar ordar sára kissú gorí no fari, Allattú ekká fusár loi. Idrise bóle Allaré hoódde, ó Allah, aiccí dé bondúttai goríbolla, mogor ibá añáre hol uggúa di felaiyé, íbaré bóle mara foribó. Allah hoódde, ó Azrail, añár foigamboré zettó sór, íbaré mari féla, mari baade mora no rakís, abar íbaré zinda gorí dibi. Ó musolmanor jomaat ól, Azraile bóle Idris alaihissalamoré Allar ordar loi mari félaiyé, mari baade zinda gorí diyé. Zinda gorónor baade Idrisoré bóle hoódde, ó dustó, córot ekkán fura óiye, bondúttai goríba né ó sai? Azrailoré bóle hoódde, aró diyan asé, ekkán no óiye dé, aró hoón asé. Hoóde yían ki? Ek nombor mazé jahannam hoóde yían beci kothin, añáttu suge zai, jahannamot zaiyóre, jahannamor azab hoilla diyan, jahannam hoóde yían hoilla hóraf diyan, jahannam hoóde yían hoilla feda diyan, aññí Azrailottú suge za foribó, yían óilde dui lombor córot. Azraile bóle Allaré dhak diyé, ó Robbul Alamin, Idrise bóle goitté goitté koboror mazé jahannam suge saya foribo. Allah formadde, ibare jahannamot loi za, Mogore eçe norak balli anis. Azrail alaihissalame bole jahannamot loi zai, jahannamottú fak gorai aní, Idris hoódde, "Dustó Idris, córot yián fura ói giyé goi, ekkán asé de yián fura gorí na." Ó musolmanor jomaat ól, et mazé Idris bole hoódde, "Dustó, jonnot dekílam, moraiyó buzílam, Mogore jonnot beci cúndor zaga buli hoór, jonnot hoóde yián beci neemotor zaga buli hoór, añáttu jonnot suge dahá foribo, yián fura goillé bonduttai gorí faribá." Idrise bole hoódde, "Robbul Alamin." Azraile hoódde, "Allah, aiccí de bonduttai goríbolla, córot de yián fura óiye, Allah ar ekkán asé de yián bole fura gorí dahá foribo." Ó musolmanor jomaat ól, etór mazé bole Allah hoódde, "Azrail, ibare jonnotot loi zo." Jonnotot loi zai zettór mazé gurar, etór mazé bole bair goittó sar ar Azrailore bole hoódde, "Bái Azrail, fottí uggúa maincólla Allah formadde, 'Kullu nafsin zaiqatul maut.' Moot hoóde yián ebbar asé de, añí moriyó félaiyi, mori giyí goi ebbar. Ó Azrail, manúic uggúattu jahannamot ebbar za fore, añí jahannamot zai sai agiyí goi, jonnot hoóde yiánottún bair ówa no za, jonnot hoóde yiánottún neela no za. Khalidina fiha la yabguna anha hiwala. Jonnot hoóde yián en ekkán zaga, ziyánottú sára zibonot honódin bole bair óito mon no hoibó. Ó dustó, mora hoóde yián buzí faijjí, jahannam hoóde yián suge dekkí, jonnot hoóde yián cántir zaga de yián buzí félaiyi. Ó dustó, jonnotottú neela no zaibó, yá bonduttai gorí faribá. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, etór mazé Allar hoódde, Allah, Azrailore dá Idris añáre fes di félaiye. Allah hoódde, "Azrail, fottí uggúa maincólla moot hoóde yián ebbar asé de, Idris moriyó giyé goi, jahannamot sai ai faijjé, ibare jonnotottú bair gorí diya no zaibó." Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, Idrisore zettór mazé maijjé, mari baade zinda gorí baade, mora hoóde yián bole hoilla fusár loór ar Idris foigambore juab diyé de, "Ó bái Azrail, moot hoóde yián hoilla laiggé hoói faro né? Zeilla niki kesa sóol uggúa no zorai, éilla thakiyóre uottú fret gorí samra silai félailé, théngor de ator théngor, éilla samra silai félailé zeilla hoctho laibó. Ó bái dustó, añáttu moot hoóde yián yáttun baré kothin laiggé." Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, Allah Rabbul Alamin formadde, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." E moijjó, tuáñra zodi háñti mumen boni morile, Allah bole mumenore keéngorí mare hone. An Barra bin radiyallahu ta'ala anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, "Innal abdal mu'mina." Tuáñra zodi háñti mumen boni, háñti imandar boni zodi morot dóile, Allar nobir pak zubane formadde, "Nazala ilaihi malaikatum minas sama." Allah Rabbul Alamine manúic uggúa bole mootor thaim óile, cóitanor ham óilde uggúa imandarore sára zibon mehénnot goré de, beiman banaibólla. Ki banaibólla ze? Mogor mor muhtaram buzurg dustó, sára zibon bole ze